kasangkayan. Ano naman ang istorya na ang drama ni Nora. Ang istorya ni Nora. Kundi ni nga drama. Ingin surat ni Sid Palanya. Spinner. Ang iubos nga sangkay, Rafi Regala. And itong Sound Woman, JLU. Itong mga maganap ini, JLU, Sid Balanya, Arner Menalias, George Sabay, Jeneline Fajardo, Genevieve Galiana. San Pedro anay? Yan na ito. Yan na ito ya. Madayon. Tuyo. Sige, tika nga para mo ini. Humantan nga doha. Ano? Kamunta pa nga on. Sala akong bana. Aminado ako nabuhat nga salha akong bana. Rason na ba ini para kuhaan akong katungod ha ako? Ako nabuhat nga salha. Aminado ako nabuhat nga salha akong bana. Rason na ba ini para kuhaan akong katungod ha akong mga hiagi? Ngan haamon mga anak. Marvin, anak. Oh, ikaw man nga yan. Dali. Siro nga rin ay kay... Mapasa-pasundo, no? Di rin ako lang maiha. Ano ma, huhuman na ito niyo balay. Ngan, ay, kadako pagod. Wan, asa nga ni Nay. Gimpapadali man ko ni Nora. Kay para daw ito niya pag-ulit, ika nga abroad. Makita na niya ito niya mga gimpabalasan. Mo ba? Mo pa'y kunsugad. Ngan maaram ka, anak. Bilib gay hapon ako kain mo. Kay nga tanan naging papadarito na ako na nakaiyo. Ngan itong mga bata, nagagamitan. Nahingangad to good, kung ano itong panuyuanan. Amo na Nay, kay... Makarawad iton iyo, anak, kung nagkakain-kain ko iton iya gimpapadara nga kwarta. Usa pa, naluluya ko ta ako na sawa. Duro itong paningkang mo talang yaw, tapos igwawaldas ko iton iya gimpapadara nga kwarta. Asya nga ni, salit sigurado gud ako. Malili pa hinura ito niya pagbakasyon. Oh, Nay, anong ngantay mo tuyo, Nay? Oh, asya itong mahal itong... Asya itong atong bago. Ay, papakita. Oh. Video. Video call. Oh, mahal. Asya itong atong bago nga balay. Tapos na itong nga tanan. Napinturahan na. Ngan, kinsunod kon imo paborito nga kolor. Kita na, good. Asya nga ni, mahusay daw ano. Di na ko na yung mo gimpili nga kolor, pero sige na la. Kay ikaw man ko na nagpili. Waray ka may himo kay ako itong commander. Asya na. Sige na ba kay umabutan akong agaron. Bangin akong patawag, makuri na akong masakban ako na kay chika-chika. Sige. Bay na ha. Kay mag-aandam luot ako itong panihapon nun. Maaram ka na mataton, mga anak.
Madagmit man nga turog. Kay guliton laksi. Pagsisirom, pinanmimiraw dayon. Kay di rin mo naging papapangaturog kung udto. Ano ba? Ano manggad? Nanyayamang ito nira. Mahal. Udto. Ano? Pangaturog kung udto. Ano manggad? Ano? Usahay. Imbis nga rito na ako ng papakaturog. Nahiuuna pa ako pag hingaturog kay Ira. Yun lang. Hala na, sige na. Babay na. Oh, sige babay mahal. Makatulot ako merkado. Mapalitan ko tamon masusura para itong pangklop. Prank prank. Message alert niya on prank prank. Video at off bisan ano? Ano ni? Ano ni? Oh, may masulod na video. Ako brand ko daw. Ay. May masumulod nga video ako messenger. Ah. Ang ex-girlfriend ni Rolly ang Pilipinas. Kaya lang ang hinahalos ko. Prank prank. Susura para itong pangklop. Oh, ay. May sumulod nga video ako messenger. Ah, brand ko daw. Hinura man ini. Kinaro ka na yan, lalaki na umabot. Ano yun daw? Itong sulot ni Nora. Asya na yung sulot tamang pag-video. Taon-taon pala. Karaksingon. Yan na pala ini nga video. Ngan live ito nakamutang diti. Ano oras? Ay, ikitawan ko daw. Ano oras? Sakto. Inapagulman ini. Susumahon para pala kami minutos na nakakalabay ni nga video. Mahumanan naman pag video call. Animal. Ayaw ka na. Tirigad lang ta matinuli ni nga ako noon na. Tirigad lang ta. Diyos ko. Nasend ko ang video namon ni Rolly ang akong asawa. Pero to para iya kundi ngadto ang ex-girlfriend ni Rolly ang Pilipinas. Ano ba luot ini? Kaya nung man ako ani manginano. Diyos ko. Ano ta ako may papasangila akong asawa? Ato. Nagod man ni Marvin. Ako papasangila iya. Ano? Ay, bahala na lang. Basta, igbibiwar ako at akong ginsad niya video. Bisan ano nga panimuwa, bubuhaton ko. Open na. Wala nga kamaturan ang itong video. Natuda ko tako nasawa. Nga diri nga maglilingo ako na. Yan sakto gud man. Sakto gud man na akong tahap nga diri ka tinuod itong video nga ako nakita na. May dala niya naging prank ni Nora. Nga nan iya kausang nga pinugya po na. Ay, salit. Mamurayaw na ako yan ha. Ino nga na tawag. Number man la. Papatanong ko daw. Hello? Hello? Ikaw ba, Marvin? Ang asawa ni Nora nga ito lang yawan? Hello? Hello? Hello. Oh.
Ako ton bana ni Nora. Kairo mo naman la, sir. Ginlulurong ka to ni mo asawa dito abroad. Correction. Diri lang yan ikaw. Kundi kita nga duha. Ginlulurong kita ito naton mga hinigugma dito lang yawan. Ano? Sir Pamati, igsusumat ko ay mo nga tanan. Nga tanan nga gimbubuhat nga paglingo ito naton mga hinigugma dito abroad. Pamati. Ayaw na paglirong Nora. Kaging panginano ko nga tanang nga sumbong nga imo. Ngan gumawas ang kamatuoran. Pero, Uli nga di Pilipinas. Kung gusto mo masalbor at atong pag-asawa. ano? Nalulurong ka na? Diri pa tapos ito na akong kontrata. Ibo na ako Wala papaulit. kalabot. Kung may pag-uugup ito na atong pamilya. Kung gusto mo, masulbar ito na atong problema. Kung gusto mo, masulbar at atong pag-asawa. Uli nga di Pilipinas. Uli God! Marvin, I'm sorry. Pasaylo ako. Diri ko tinuyo ito nga nahitabo amo ni Noel. Kinisasaad ko. Diri na ito mautro pa. Diri na. Nora, nasakitin akong dura ni maging buhat. Pero, tungod dito na akong gugmahay mo. Ngayon parat aton mga anak. Papasayloon ko ikaw. Kakalimtang ko neta mo. Basta igsada ako na kadiri mo na ito utron pa. Oo, Marvin. Diri na. Mahal ko kamo nga iton aton mga anak. Nga diri ko gusto manhag ko iton aton mga anak nga diri kita urusa. Sige. Kalimtin na ito nga neta mo. Otro kita nga magtitikang hilayin kang kinabuhi. Una-unaan to nga bagahin waray na hitabo. Waray naging problema na atong pagkasawa. Oo, Marvin. Damo ko din duro nga salamat. Utro mo ako ging karawat. Ano man, Marvin, matugot ka pa ba nga utro ako magtrabaho abroad? Ito nga ho'y di rin Okay na nga akong trabaho. Nga may ka na kwarta nga natirok sobra tuig nga pagtrabaho dito lang yaw. Salit, iton aton gagamiton para magnegosyo ka nala. Sige, ikaw itong bahala.
May kumaputa ako na... Ikaw? Noel? Umuli ka na? Oo, Nora. Yung para ni mo. Asa ko pag-uli nga, kinsundan ko ikaw. Ha? Nora, ito ang nagutulakan kami nga, mo. At ito ko ba ikaw gusto sundan yan sa Pilipinas? Warila akong kayo. Noel? Noel, ikaw pagkarugi. Aani kita damutan. Baka may kumita nga nakilala ako. Ngayon makaabuti niya ako pa na. Pag-checkin nanay kita. Ha? Sige na. Ito na ito na akong kamingoy mo. Salit pagbigyan ko ito na akong ginawi. Sige na Nora. Naiha ka man daw mo, sir ka mo anak. Ha? Ano ka nga... Ano nga yung naiha ka? Ano nakaiha mo? Uli, sir ka mo anak. Ha? Ano nga rin nakaiha mo? Haroy. Naiya ko makataran din papapalitan naton anak para niya Christmas party. Ay, amo ba? Oo. Pasensya na gudla ha. Butang nga niya ako tumuli kung di rin importante para itong aton anak. Ay, babay na lang ito na. Ang importante, nakapalit ka na. May gagamiton aton anak. Asyang hani. Kinahanglan igmatgud ako. Diri pwede makasabot ni Marvin. Naaani Noel at Tacloban. Diri. Pinag-submit ka na kantiya? Ay, pagisingan ko eh. Ano man? Nga, atrap masa, pwede doon haranan ito tapos sa December. Ano man? Kung matatay ng ini nga kuhan, admission kay, history admission kay Gabrielso man. Ano man naiiyakan? Sige ko, no, okay lang, sige. Basta ako, pagsabit ko, no. By set. Kanan kasi man, amon iya sa ring. Katapos, amo to timigahatag iya, kaya iya to babasihan. Iti masasabit na iya, may danaluwat ready nga material. Nora. Nora. Diri ko ako nakakabaribaday mo. Tuli-tuli na higop makahakon. Hamutot ka maturan. Hirap umarap. Pero may asawa na ako. Pamilyado na ako. Nga nasakba na kita ito ni Marvin. Nurayaw ka baraka. Mag-iikmat kita yung mupay para diri kita masabdan ti mo ba na. Oo, Basta, Noel. ayaw ko na kung bari-bari kung magigita ko ay mo ha. Dili ko ako sa dili ko ikaw makitaan. Dili mo ha. Papa, nakita ko yung mama ginangkok pa ng lalaki. Ano? Hino nga lalaki? Ambot pa. Di na ko nakilala. Hoy, Shen, ha? Ikaw, ayaw paghimuhimon istorya, Uy! ha? Bariton, ha? Diri pa. O, diin ka man kumita. Haportahan mismo. Ginato di mama yung lalaki, tapos ginagiyangan, ginkiss. Di na magbubuhay ito na anak. Ito na ako na anak eh. Baltok ini. Dito na Harvard University pag-eskwela. Papa, warak ka pa sa ruwal. Giyangan, ginkiss. Ginagiyangan, ginkiss. Di rin magbubuhat ako na anak. Nora!
ka naliwat, Marvin? Hinong ginsisir nga nimo anak nga lalaki nga naghatod na imo nga ginhurakad ka! Ha? Hino! Di na ako maaram. Di rin maaram, ha? Ikarit niya yung cellphone. Ikarit. Hoy, ita akong cellphone. Pakialamiro ka, may kanang ibang nga gamit. Ano ka ba? Iba gamit, ha? Kaya ano? Iba akong nga tao, ha? Baka naman ako. Nga may nakinig katungod. Nga animal. Hinuwil. Hinuwil ini nga arit imo silpon nga. Ang kapud kang mga doha. Ay, Dili daw. Dili. aray mo ba? Ginulurong mo gud ako, Nora. Padayon ko tiyong relasyon. Papapatay ko yun. Papapatay ko ikaw, Nora. Mapipipi ko ikaw. Mapipipi. Ngayon may nakinig katungkod. Relasyon. Padaan kayo pagkinita. Ha? Dili. Padaan kayo pagkinita. Ha? Dili. Dili. Mapapatay ko ikaw, Nora. Mapapatay ko kung ikaw. Maligo ka. Mapapatay ko kung ikaw, ha? Papa! Ayaw pagkastigo ay mama pa! Layas din, Nora. Papa! Layas din, eh. Mintras na agpukong pagkutahon ka lugaringon. Layas! Layas, ha? Nga nung haray bisan usay ton akong mga anak iton, mo pwede na doon. Marvin. Layas nga animal ka. Nganti ka niya na, ha? Ginuutod ko na't atong pagkaasawa. Bulag na kita! Anong paglaya sa iyo? Sayang pa tungay mo ginbuhat. Pero, sayop ko man, Nay. Aminado ako nga nakasala ko namon pagkaasawa ni Marvin. Oo, aada na ako. Pero di rin lagi hapon pwede nga lumayas ka iyo. Mo adto balay. Ikaw ang nagpundarad to. Waray bisan singko nga ginamot adto nga imo bana to nga imo balay. Salit may katungod ka. Dito. Waray katungod ni pagpalaya sa imo. Kay imo ito. Nay, Pag ayun naman na nga makarit nga lalaki. Tatagiyahon niyo ito ni mo balay? magano man ako, Nay. Ada kay balik na dito ni mo balay. Kung nadiri ka na pakigasawa kan Marvin, diya itong lumayas. Diri ka niya pwede palayason. Kay ikaw ito nagpundarad to nga balay. Yan diri ya. Ngan ikaw itong mga kabangan itong mga Ganitun. kabatangan. Ikaw ang nakinluwas. Balay. Yan diri ya. Ngan itong mga kabataan. Angay, aadahay mo puder kay ikaw itong nanay. Nay. Balik na to. Ngan adto nga lalaki itong palaya. Mamingaw mo din eh. Ay, doon na akong mga anak. Bahay na ito eskwelahan. Ano ko, no? Yun yung nga babae. Di rin man ako nakilala iya. Nagpapakeno kayo mo kung hino ka, ma'am? Anay daw. Page 5. Di ba ito kanang tumawag ano? Di ba kanina may kuwan? Yan asawa ni Noel. Yan asawa ni Noel. Dayan ko ano to kapay ba yun? Yan asawa ni Noel. Si
Zenny. Ay, iibib. Ano ko, no? Di ba, ikaw ang tawag kanina, iba mo itong asawa. Asawa ni Noel ka ngayon. Amo sa mga ko, ibdiri ini, iba ini nga friend. Page 5. Bahay na ito eskwela. Ay, dulo na akong mga anak. Bahay na ito eskwela. Maminaw mo di. Ay, dulo na akong mga anak. Ay, dulo na akong mga anak. Bangin na ito eskwelahan. Ano ka, no? Hindi nga babae nga di rin man ako nakilala iya. Nagpapakya na po ako kung hino ka mo, ma'am. Ako, Hinora. Ako itong tagiyahin nga balay. So, ikaw ang malingo nga asawa ni Marvin. Ako nga yan ni Senny. Ako itong bagong nga asawa ni Marvin. Ano? Oo! Kaya naman baka nasisinakaman. Waray naman kamo ni Marvin, di ba? Nyan diri na makikigbalik ka imoy hiton anche. Waray naman kamo ni Marvin, di ba? Nyan diri na makikigbalik ka imo iton imo bana. Kay kami na. Labot pa nga, duro iton iyak nga ralson na imo. Diri ni pwedeng ibubuhat akon. Diri. Naninong sila nga mga diri pwede. Marvin? Mama! Mama! May kami kang papangan tita female. Nakikido. Hoy! Dira to tinuod. Ini. Doon nga bata. Oo, 1 and 2, mama. Mga anak kanyan, mga anak. Page. Sila nga mga diri pwede. Naninong sila nga mga diri pwede. Marvin? Mga anak. Mama! Mga anak, ayaw kong pagdawap kaniyo, mama. Papa! So ka din na akong ginya kanora. Waray ka na katungo din nga balay. Ngan waray mo pwede kuhaon bisan hino akon mga anak. Pero nanay ako. Usa pa, ako nagpayadhin nga balay. Akon salapi. Nga bisan 5. Waray usa nga sako hin semento nga waray mo na palit. Salit ka awod daw, Marvin. Manunumboy ka? Ha? Diri to panumboy. Kay asyatot ka matuuran. Salapi ko, binalhasan ko. Ang gintukod hini nga balay. Salit diri mo ini pwede ang kunon. Nalayo mo nga ang paglingo, ha? Ano man? Waray na lahat to? Ha? Ha? Iba itong istorya. Oo, naglingo ako. Oo, nakasala ko imo. Pero diri luat ito nangangaroy ag sigmon nga kukuhaon mo ako katungod ito na akong mga napundar. Naglaboy itong gatanan. Haakon mga anak. Karag mo sigmon. Magpipirit kitong imo karag sigon, ha? Sige. Buhata kung ano tim gusto buhaton. Gusto mo din ikalagihapon magukoy? Hala, sige. Hakutat utro itong imo magamit. Hala, ikalagihapon magukoy? Hala, sige. Hakutat utro imo magamit ka ni. Sige. Maglulungan kita utro. Pero, nung kangatatagdun ko pa ikaw ng asawa, kay Zene, may nagteksay mo Zene, kita na eh. Ayok ka? Diri ka na, puro nga cellphone ka? Kay... Nung kangatatagdun ko pa ikaw ng asawa. Nung kangatatagdun ko pa ikaw ng asawa. Kay Zenet ako nasawa. Nga nagyapon gingkikilala nga nanay iton akon mga anak. Di ba mga anak? Di ba? Oo, Papa. Baka nanganlog. Ito na akong mga anak kan Marvin. Asya nga tumangdo na lang. Maaram ako. Napiritan lera pagtagdo.
Oh, ano ka, Nora? Natanga ka man, dida. Kuhaan at iyo mga gamit. Imo. Imo. Kuha na iyo. Ang akon man laayon. Kuha na. Kay baydan ako kabulig. Natanga ka man, dida. Kuhaan na iyo yung mga gamit. Ngambalik nga ni, para kita maglorongon nga rasini. Ang akon man laayon. Kay maydan ako kabulig. Ano? Oy, nadiri ba kay... Getcha? Nadiri... No? Oy, nadiri ba ya ko iton mga hubya nga tao, ha? Diyos ko. Sakto ba ini nga tanan? Mabalik pa ba ako nga niya amon? O itutubyan ko na lakan Marvin kan akong mga hiagi? Ano na, Nora? Wari ka naman magtingog din na. Kung gusto mo nga magpabilin din yung balay, sige ka. Pero nung ka nga kami ton imo papalayason, kay diri ton matatabo. Kay bisan man kung imo sa lapian, imo gimpatokod, hindi nga balay. Ako nag-arreglar hini. Yang kung mag-asawa kita, may da ako katungod, hindi nga balay. Ano? Oy, pagsabot kun kitan maupay babay, ha? Otrong ko na akong siring. Nadira ko hin mga hubya. Nadira ko hin mga palayapay. Gusto ko nga kalungon, magkugi. Sakto ba ini? Ako nga legal nga asawa. Ako itong magawas nga nakikisaro. Ha akong asawa. Yan ha akong mismo hiaki. Ma, sige na ma. Sugot na lang itong gusto na ng papa ka ni Tita Siri para pirmi kami makita mo, ma. Sige na, ma. Kaya man sila akong mga anak. Wala manginginano ay ira kung magpapahiray yun man ako hindi nga balay. Sa kakarwato ko na liton mga kondisyon ni Marvin ito hindi nga semi. Total, sala ko manggihapon ang ngatanan. Palitin kami pa yung namin gusto pa. Mga animal ko inirsen nga Marvin. Ikaw pa, tumarasa pa. Uy, kano nga na ka mo? Ay, ikaw na. Sorry, mga bata. Warit mga bata, da. Nagkukuhin ko. Mga animal ko inirsen nga Marvin. Gintutuyo ko dira nga pabatiun ako. Iton iraging bubuhat. Kaya naman lakon, di na ko nakita. Pero pati tinamon mga anak nakita.
Mga maglaway. Mga anak, pakadinagod ka mo kusina. Andam nito yung pagkaon. Dali. Oy, Nora! Kahuman mo papangaw nito mga imo anak. Ito mga imo mga anak na yan. Nora! Oy, Nora! Oy, Nora! Kahuman mo papangaw nito imo mga anak. Arin ka na naman itong amang pagkaon ni Marvin, ha? Animal. Dakot buot. Makamanda. Ano? Bumati ka ba, ha? Oo, bumati ako. Pero, pwede ba? Ikaw na itong pag-ariga mo itong iyong mga pagkaon, itong akong bana. Total, napaka-asawa ka man na iya. Ada kay asikasuhay, ah. Ano? Ano? Kwento ni mo? Sige, sakto na ito. Sakto na. Kauman itong mga kabataan, kita itong ukuan. Ano? Kwento ni mo? Sige, sakto na ito. Sakto na. Kauman itong mga kabataan, kita na itong mag-arigamon itong aton pagkaon. Abusada ng babae? Animal. Ako pa itong abusada. Diri daw lahiya. Madakmul ko itong nawong. Hiya itong kabit. Hiya pa itong dako itong buot nga bagan magbibida-bida. Waray gudla ko makabuhatin sa lakan, Marvin. Ginsang birga ko na ikaw at tipagawas nga birgahita ka. Pasalamat ka gudla. Maupay na gud lang nga pirmi mo ako gimpupod ngan lambs. Kay kung diri pa, ba? Nagagagaran ko na gud ito nga pagkanora. Ayun na lang tiya gagari. Siseros ratiya. Si Seros? Ayun na lang tiya gagari. Nagsiselos la to niya. Amo na. Sakit. Duduroyon ko lahiya. Di ba, Laloms? Pero may good mamulit ako na sawa salit. Pero may lang akong higaganahan. Bire para ka Nora. Nga pero may maanot-ot. Naman, hirayo gudla ko hiton imulo siya nga asawa. Salit, salit. Oh, koreksyon. Correction nga yan. oh. Siya nga asawa. Correction? Dati nga asawa kay, ako naman itong imo asawa yan na. Ay! Leche! Ano to? Hoy! Sige, Nora! Sige! Ubusapan mo nga itong gamit bidaha kusina. Sige! Kanino mo man ini gamit? Ako man ini. Animal? Sakto na. Ayaw pagkagari Nora. Nagsiselos sa tiyay mo. Eh na ito na. Malamang. Asyang iging papaagin na lang mga gamit. Animal ka mo. Pwede naman ka mo magkuro ka rin yung kwarto. Di pa ka mo sala. Nakakita akong mga anak. Uy, hala. Uugod man, sakto. Kaya nang kadiri. Sakto.
Nasa rin pa mga diri kagyapon makakailog nga diri kumita hakon. Naman, Nga din mo pagod akong ipakanihay balay. Sigurado ka ba nga diri masisina si Marvin? kasi na niya. Kaya nga ni, haro sa tubangan ito na akong mga anak. Sige ito ni rabuat ni maglaway. Usa pa, waray na kami. Salit waray na yung katulong nga masina, bisan ang akong pagbuhaton. Naglulungon na kami, para't amon mga hiagi. Nadiriya pagbayad din kay may dadaw hiya katungod. Bisan man kung akong tanan inigastos. Madak mo ito naong. Salit patastas kami. Yan rin na mong labot kada tagsa. Bisan pa ito'n amo ng pagbuhaton. Bisan hinutan amo dadon yan Ako kung sugad. Mapait ang mapait. Kapalo niyo! Ang bumuto man ako maglaw, ay dito ako pa rin malay! Hoy, correction Marvin. Dirila ni imo balay. Akon balay. Salit may katungod gihapon ako bisan anot akong gusto pagbuhaton. Nora, malakat na lanay ako ha. Mas maropay nga na eh. Ngan ayaw na gud pagpakita din na akong panimalay ha. Eh mapapatay ko ikaw! Sige, malakat na ako Nora. Sige Noel. Pagkita na lang kita hagawas. Pagmutin na lang kita. Sige! Dito na lang niyo pagbuhat at iyong kababuyan. Animal ka! Kaya ano, nasisina ka? Apektado ka? Ha? Apektado? Bleh! Kaluwad ni mo. Wari ko nalabo tayo mo. Ito na akon la. Ayaw pagbuhat din niya akong panimalay at imong kababuyan ay mo buhat na iyo at nga imong lalaki. Aw, ngayon. Sumala, ito niyo gimbubuhat ni Sammy. Diri ba kababuyan? Ano mat iyo tawag hiton? Nakikita mismo iton aton mga anak. Ano mat iyo masisir hiton? Aber? Napakamakarit nga lalaki. Hiyam itong diri, primera nga nagpapakitang binabuya yung mga anak. Uyala, uugod man. Hay, dulo na akong mga anak, baga nagmingaw man. Mga anak, Shane? Oh. Ano? Nagkakaragtatawa ito na akong mga anak. Halalo, kikitao ko. Oh, Jesus Maria Sip! Oo, sugad din ang gimbuwat ni Papa, di ba? Tapos, nasa rin ba, Tita Zenny nga, sige pa! Mahal ko may tayo, Nora! Asya nga, ani. Sige na, dali na. Subdong tayong gimbubuhat ni Papa, ha? Sige. Mga anak, ikundag ito niyo. Ayaw ipubuhat, ikundag niyo. Ha? Kabuhat na mo, Dila. Kabuhat. Di rin ni sakto. Di rin ni sakto yung bubuhat. Dire ma! Ano ba? Dire ma, sakto yun eh. Ito, ma! Di ba siya man nag-ibubuhat na rapapangan, Tita Zenny? Oo, sugad din man eh, oh. Ay, ayaw mga anak. Di rin ito sakto yung bubuhat ni Ray yung papangan Tita Sally. Diyos ko mga anak, dako inigas sa'yo. Ha? Mga linggod pa itong iyong mga huna-huna para sugadin nga butang. Mga anak. Ma? Pero walang totoo ka man. Hindi na ako nakakatuon nga sugadin. Ito ni bubong ito na among mga sayop naging bubuhat. Nagpatuyang lang kami namon mga karagsigmon. Ganuri namon una-una nga ada ka mo nga maapektuhan ito na amon sayop naging buhat. Mama?
Yan na dahil magkakalakat kita. Mga anak, Mama. Makain kita, ma. Makatukad kita kada mo lola, Samar. Sige, ma. Sige. Yay! Yay! Kubarin pagdarabisan usulat akong mga anak Nora. Magkakaliparinsa kita. Nasaan pa daw ako nga may plano mo igkalagiw iton mga kabataan? Magawas ka din pa ni Malay nga ikaw la, Nora. Waray mo dara. Tungudan akon mga anak. Sumugot ako nga magpibili pa. Giboys. Nora, Ako na igo pa. itlog na igo. Ha. Tungudan akon mga Waray mo dara. tungudan akon mga anak. Sumugot ako nga magpabilin din niya akong panimalay. Bisan ako iton may katungod nga. Nga ano, pagyakan? Ay, bisan... bisan ako iton may katungod. Ay, sorry, good luck. Okay, ano ba yan? Kaya na nagkukuri ka man pagyakan, ha? Ano? Scripted din eh. Ano pa? Bisan ako... Sumugot ako nga magpabilin din niya akong panimalay. Bisan ako iton may katungod, nagpaumaya ako. Para iton akon mga anak. Nagantos akon iyong mga pasakit akon. Para akon mga anak. Pero na ako nakita nga gibubuhatan mga kabataan. Tira ko masugot ka kadayunan magubay iton kabubuwason iton akon mga anak. Yan madaot iton linghod panira nga panunahuna. Opa, Ano tayo magbutig pasabot? hoy, Ha? direkta kami. Ayaw na pagtri na madida. Hoy, babae! Hoy, kamanliwat! Diri drama ito nakikita. Ay, diri maki... Kaya ako nagsasayop ka. diri madrama. Diri drama Scripted ito ba ini nga atong makita. drama? Ay, sige. Kaya nga nagsisirayop ka, Nora. Diri Pamayaw ka, mayaw ka. Gigugutom ka na? drama ito Hoy, kamanliwat! Hoy, babae! Ayaw na pagtri na madida. Hoy, babae! Diri... Ngayon nagsasamuol ka. Gugutom na ito. Gugutom ka na? Ano ba yan? Ayaw na pagtri na madida. Hoy, babae! Diri drama ito makita ka mo mga anak na nagtutumbaway. Ano? Ano? Na nagsusubadan ira mga nakikita niyo yung bubuhat. Bisan ada ka mo sala. Ngan ato naman na ako mga anak kalamesa nga nangangaon. Sus! Naghihimo-himo Waray ka ko na. labot kung di rin ako tutuuro, Seni. Pero inito na akong sisiguraduhon na iyon ni Marvin. Para akong mga anak. Igpapakigbisog ko ito na akong katungod. Para ko matutukan itong pagdako ito na akong mga anak. Yan matagan ko rin maupay nga pamatasan. Makangingirhat nga iralinghod nga pangingaka. Kaya ano nga nagsisirayop ka? Didi daw lugot. Mama, kami ma. Nagkukuhan kami ma. Baka di ako sina. Didi. Pa, buli ka. Didi. Matagan ko rin maupay nga pamatasan. Makangingirhat nga iralinghod na pangidaron. Makikita ko nga nagsusubadira kung ano yung ipupuhat. Ano? Makangingirhat, Ano? Marvin. Gintutumbawan ito ni musuhagan iya manghod. Nga napahati nga. Susubdong daw niran iya. Ano yung ibubuhot ni Sandy? Ano? Hindi ko gusto nga dumako itong akong suhag na rapist. Nga itong akong puto nga sayon. Ano? Sasayon. Nga sasayon online pagsugot. Hakon ano itong pagwatan hinangar talaga. Bakit madalas ka na magkamali? Pag binabasa mo yung script. Example. Huwag kang magtama ng script. Hindi ko gusto nga dumako itong akong suhag na rapist. Nga itong akong puto nga sasayon online pagsugot. Hakon ano itong pagbubuhato na iyahin mga kalalakinan. Ginahatag ko itong kagawasan. Kung asya man ni Marvin itong imusukot hakon nga nabuhat nga. Agi! Sukot, diri sukot, ha? Sukot! Asya man ini Marvin itong imusukot. Ay, sukot! Tangan sukot? Imusukot ha akon. Nabuhat. Wala, mga wala na kita. Haimuti kang ginahatag ko itong kagawasan. Kung asya man ni Marvin itong ginahatag ko itong kagawasan. Kung asya man ni Marvin itong imusukutan ako nabuhat nga kasalanan. Haimuti kang panakato ko abroad.
Yan hastan pag-uli ko nga na Pilipinas. Kakarawaton ko ini. Diri ko na igpipirit akong kalugarin na imo. Para diri luwat ka... Ganun talaga. Subukan mo kayo magbasa ng walang Diri ko script. luwat ka tutugutan. Napatay ito na ako. Nora. Kung Ikaw na lang pagbasa. Igkakarit mo ito, mo ito haapon. Nora, amo iton basta nagpapapas na't blandi ha buhok, masayop na iton. Yan hastan pag-uli ko nga na Pilipinas. Kakarawaton ko ini. Diri ko na igpipirit akong kalugarin na imo. Pero diri ko na katutugutan. Nga pati ito na ako mga katungod. Labi na akong mga anak. Igkakarit mo ito akon. Ginsisiring ko ikaw, Marvin. Manihi aabot na kita husgado. Kung pirit mo kung hihikaw ito na akong katungod na akong mga anak. Mga anak, tala na. Pagkakalakat na kita. Diri ko na ako nakakatuwa na ako nakita na ako mga anak. Mga hayop, pera. Sakto ito ngayon mo gimbuat, Nora. Mga animal hira. Pati ito nila kahayupan ng mga binuhatan. Ikinpapakita akong mga apo. Diri ko dira mapapasayo. Salit buhata ko na akong tugon na imo. Igpakibisog ito ni mo katungod. Animal hira. Waray hira katungod angkon, magsagukom. Sagukom, term ito, good man. Sagukom. Katungod animal hira. Imo katungod. Animal hira. Waray nira katungodin pagsagukom iton akon mga apo. Kung puro man lang kanilmalan, iton iragin papaki. Sorry. nanay, Kuha iton para ako. gintap nang ka kay naatubang ka ka, Nora. Sagukom, it nakaulang ha. Kung puro man lang kanilmalan. Sagukom iton akon mga apo. Kung puro man lang kanimalan, doon iragin papakita hini. Asya nga nid ay... Ano man yan, ito ni mo bubuhaton. Ano ito ni mo plano? Asya to na eh. Makonsulta kong tao nga makakabuli ka akon. Gusto ko makuha itong para akon. Kung tinuod man ang siring ni Marvin. Nga pareho kami may katungod na akong mga napundara abroad. Gusto ko makuha na akong bahin. Para siya takong gagamiton para kami makagtikang. Ngang kami lang itong akong mga anak. Sakto ito nga imo desisyon, anak. Pero, obligasyon gihapon ni Marvin nga magsuporta iyo mga anak. Ayaw pagsuluha ito ni imo obligasyon. Ano hiya? Siniswerte? Ikakatulolagod niya ito niya sa lapito ng babae? Ayaw ito pagkagada. Ayaw gud pagsugot. Nay, Duro-duro ini nga pagpaantos ni Marvin na imo. Nagpasol ka naman imo sa naiya. Ano pa man? Kada ko ito niya buti papag-antuson ka. Kaya ano hiya? Labaw pa ito makagarahon? Huh. Naibarunganin pagpasaylon makagarahon maato. Nga makasasala kita. Hiya pa? Salit, ayaw ko digpirito ito ni mo kalugaring na itong ataw ka. Kung nadiri na yain mo, di ayaw. Basta, suportahan na niya ito niyong mga anak. Ano? Madiri ka nalugod yan nga waray na kamo ni Marvin.
Pero may asawa ka na. Usa pa ka iron ito na akong mga anak. Nawuwurok na ito na itatabo among pamilya. Sorry, Noel. Pero gagahinan ko anahin panahon ito na akong mga anak. Gusto ko makabawi, Ira. Hanamo naging kasaypanan nga ni Marvin. Mabawi ako akong mga anak. Hanamo na buhat, Ira. Sige. Kung amo to mo desisyon, respeto ko ito. Kakarawatan ko timo pakibreak ha akon. Basta, magiging magsangkay lagi hapon kita. Wala itong problema. Magiging magsangkay lagi hapon kita. Uy, kaya ano sumugot ka man? Han mga hangyo ni Nora, ha? Gingkuha na nga ni niya ang iyo katigayunan. Maghahatag ka pa binulan, Marvin. Waray ko mahihimo. May obligasyon ako hakon mga anak. Boysit nga kinapuhi. Kita ka na yan, ah. Bisan ultimo pulpo. Di rin ako nakakapalit. Kaya pwede ba? Iba ni banit imong kagarbos. May asawa ka na, diri ka na daraga. Ano? Oy, Marvin. Waray tasugad niya sabot, ah. Siring mo pa nga niya hadto akon. Igahatag mo akon iton nga tanan nga makakalipay akon. Pero ano man niya na, ha? Haros na nga kita magsurahin asin. Marvin. Anon. Haros nga tanan nga imo kita. Ang ato na ganda, Nora. Ano nga kanda, Nora? Para dot akon mga anak. Pareho nagihapon ito. Ihinora man ito nakarawat itong imo sa lapi. Ay, Marvin. Maasya nga ni initon akong kinabuhi a imo kiliran. Dirihirayo nga bulagan ko ikaw. Ano? Mama, mimingaw na kami kang papa. Oo, mama. Ayaw ka mo kami ngawat yung nga waray batasan nga anak. Lola, kiss na rin, Lola. Nanay, kinag-amo ito na ginugutom ka naman, nanay. Kiss na, Lola. Ako na ego, anak. Lolo, ada ka? Ade. Simhot na, la. Ngawat yung nga waray Oo, mama. Papa, Oo, mama. Imo dahil yung balik. Hindi mo nanay. mama, mimingaw na kami kang papa. Oo, mama. Ayaw ka mo kami ngawat nga waray pulos niyo nga amay. Nay, Kaya naman ngayon. mga anak, ay sige na kato na. Pangarigo na kamo. Kay makato kita kanda iyo papa. Mabisita kita. Tinood, ma! Tinuod! Oo, mga anak. Yay! Sige! Sige, mama! Tara, turigo kita. Tara. Bisita na ng papa. Ano ito nga imo linurong Nora? Ikaw pa Nay. mismo ito. Tatay Marvin ton akon mga anak. Nga diri ko karon nga igihikaw ha ira iton katong nga kumita ira amay. Kung gusto nira. Usa pa. Diri ko gihapon gusto nga magtanom hing kabido iton akon mga anak kan Marvin. Sakto na amon mga sep nga nabuhatan amon mga anak. Nasugad naman lang nga paagi. Maiban-iban na amon kasalanan han ira. Ha ira!
Apo, kaya nga nagsisinayap ka. Nagutom ka na? Sing, laki mga o nakita Dali na kay mga anak kita. Haira! Haira! Paiban-iba na lang ang kasalanan ng ira. Nasugad naman lang ang paagi. Maiban-ibanan ang among kasalanan, haira. Ngan matadong ang mga sayop. Nay, diri ko gusto nga mananag ko iton amon mga anak ni Marvin. Nga bay pag-uba, uhin man na amon nga mag-asawa. Salit, bubuhaton ko iton nga tanan para mawaraan anuman nga kabido iton amon mga anak. Hala pa daw. Bahala ka. Basta ako. Ayaw ako pirita nga baga pag maupay pa ito na akong busad to nga tao. Ito na akong pagtagad na iya. Kay diri nga diri nito matatabo. Napakamalimpi iya. Baga gudihin kong diri gihapon makasasala. Oo, Nay. Diri ko ikaw pipiriton ko diri mo na mapapasaylo hi Marvin. Basta para haakon. Tapos na haamon nga tanan ni Marvin. Kung diri man ako niya mapapasaylo. Karawat ko na iton. Ano na yun ito na? Kaya nunundang ka. Karawat ko na iton ngan. Iton ako na Lena. Karawat ko na iton. Kung diri man ako niya mapapasaylo. Diri man ako niya mapapasaylo. Karawat ko na ito. Gan at Apo, reset na Apo, ano ba tayo sorry na nga odto? Kung diri man ako niya mapapasaylo. Kung diri man ako niya mapapasaylo. Karawat ko na ito. Ganito na ako nalayan na para amon mga anak. Diri ko gusto nga mawaran amon obligasyon kumo nga mga kag-anak.